Alvarlegt rútuslys varð í Öræfum í dag þegar rúta með 32 farþega valt. Fjögur eru alvarlega slösuð og eru á leið til Reykjavíkur með þyrlu. Borgarráð Reykjavíkur hefur samþykkt samning að tónleikahátíðin Secret Solstice verði haldin í Laugardal í sumar. Gert er ráð fyrir að skuldir hátíðarinnar verði greiddar. Tækifæri á vinnumarkaði eru of fá, segir ungur maður með fötlun. Drauma vinnustæðurinn sé á hinum almenna vinnumarkaði. Leiðtogi nokkurs konar sértrúarsöfnuðar sem var skotin til bana með lásboga í þýskum smábæ hélt konum þar sem þrælum í mörg ár. Íbúar segja óhugnalegt að slíkt skuli hafa gerst í bænum. Gott kvöld, við erum fyrr á ferðinni en venjulega vegna beinnar útsendingar frá síðari undanúrslitum í Eurovision söngvakeppninni í Ísrael. Minnst fjögur eru alvarlega slösuð eftir að rúta valt út af veginum austan við Hof í Öræfum í dag. Aðrir eru minna eða lítið slasaðir. Þyrla Landhelgisgæslunnar var kölluð út og þá er þyrla danska sjóhersins einnig til taks. Tilkynningum slysið barst lögreglu rétt klukkan 3 í dag. Rúta með 32 erlenda ferðamenn og einn bílstjóra valt rétt austan við Hof í Öræfum, það bil kílómetra austan við Hofgarð. Viðbragðsfólk af öllu Suðurlandi frá Reykjavík að höfn var kallað út, björgunarsveitir, sjúkralið og lögregla, auk þyrlu Landhelgisgæslunnar og þyrlu danska hersins sem við æfingar úti fyrir landi. Tilstendur að flytja fólkið sem slasaðist mest til Reykjavíkur. Þá flýgur flugvél Landhelgisgæslunnar með minna slasaða frá höfn til Reykjavíkur og sjúkraflugvél frá Skaftafelli til Reykjavíkur. Landspítalinn hefur verið settur á gult viðbúnaðarstig. Alma Ómarsdóttir fréttamaður ræddi við starfandi lögreglustjóra á Suðurlandi klukkan 5. Við fáum tilkynningu rétt upp klukkan 3 að rúta hafi farið út af Suðurlandsvegi í Öræfasveit og það séu nokkuð margir slasaðir. Við vitum í raun ekki hvað fór úrskeiðis, það verður auðvitað bara að skoða í framhaldinu, það bara verið að vinna í að bjarga þarna fólki. Þetta nú mitt á milli nánast Hafnar og Kirkjubæðarklausturs og það töluverður spotti í bjargir þarna, þannig að það líður talsverðu tími þangað til að fyrstu viðbragðsaðila koma á vettvang. Suðurlandsvegur er lokaður hann yfir á honum sem stendur og verður eitthvað aðeins áfram. Hvað erum við að tala stórt svæði? Sem er lokað. Ég, það er lokað við Fagrálsmýri og Skaftafell það bil, þar á milli. Og náttúrulega ekki vita að þessar stundu hversu lengi svo lokun mun standa? Nei, það er ekki vita en það verður eitthvað áfram. Þannig að það þarf að vera bara þolinmóður ef að þeir sem þurfa að komast þarna þurfa að hinkra. Já, við tókum þetta viðtal við Grím núna fyrir nokkrum mínútum og Grímur er á línunni. Já, þyrlan sem var á slysstað og sótti hina þau fjögur sem voru slösuð er rétt að koma. Já, nú er þyrlan er að lenda hér við Borgarspítalann með þessar sem eru fjórir mest slasaðir en þeir eru allir með meðvitund. Þetta eru kínverjar og það eru alltaf búið að setja það mikið viðbúnaðarstig hér á spítalanum að það hafa allir verið kallaðir til á vaktina og hérna er líka Páll Matthíasson, forstjóri spítalans mættur. Það eru allir hérna tilbúnir að taka móti þessu fólki en þeim takki hvað, fjóra? Já, það koma fjóra með þessari þyrlu og það eru þeir sem voru taldir merktir rauðir, sem þetta alvarlega slasaðir. En þið þurftu að rýma til og útskrifa fólk bara með hraði í dag? Já, það er búið að vera mjög erfitt og þungt ástand á spítalnum, þannig að við þurftum að bregðast hratt við, en allir brugðust mjög vel við því og við sérstaklega viljum þakka sjúklingum og aðstandendum sem voru tilbúnir að fara í allskyns hreppaflutninga og auðvitað okkar nágranna sjúkrahúsum sem tóku líka vel við sér. Annað að þegar það var óvenjulegt núna, þið gátu sagt heilt greiningarteymi með vegna þess að danska varðskipið og þyrlan hjálpaði ykkur? Já, við sendum sér strax af stað, samhæfingarstöðin sendir strax af stað þyrlu Landhelgisgæslunnar, en síðan vildi svo til að veterinn, danskt herskip, var í höfninni
og þyrla frá þeim fór með greiningarsveit frá Landspítala, 5 manns, hjúkrunarfræðing og lækna á staðinn og það hjálpaði mjög. En hitt fólkið sem þarna er, sem að slasaðist en ekki eins alvarlega eins og þessir fjórir, hvert fer það? Þetta eru 33 einstaklingar alls og fyrir utan þessa fjóra þá fer þetta fólk allt inn á Selfoss og verður þar metið nánar. Mér skilst að sé nokkuð beinbrot í þeim hópi. Þannig að það er hugsanlegt að þeim verður dreift annað ef að heilbrigðisstofnun Suðurlands nær ekki annað því? Það er hugsanlegt en það er líka vel hugsanlegt að einhverja þeim verið metnir þannig að þeir þurfi að koma hingað. Og það er náttúrulega mikið álag, við þurfum að nota all okkur orku í að sinna þessum einstaklingum þannig að við beinum þessu fólks að koma ekki nema brýna nauðsyn beri til en auðvitað er læknavaktin og heilsugæslan tilbúin. En nú er verið að flytja fólkið og færa það hérna úr þyrlunni en það er náttúrulega ánægjulegt núna það nú við erum ekki alltaf má segja það lánsum í láni og óláni að þessi sjúklingar eru þó allir með meðvitund. Jú, það er rétt. Okkur skilst að sjúklingarnir séu allir með meðvitund og meðal þessara fjögur og þá eru þeir tveir sem að lentu undir rútunni en það mun hafa gengið vel að losa þá. Hér sjáum við að hér fer allt mjög fumlaust fram og við segjum þessu lokið héðan í bili frá Landspítalanum hér í Fossvogi. Já, takk fyrir það, Þórdís. Og Grímur er enn á línunni, Grímur Helgeson, starfandi lögreglustjóri á Suðurlandi. Við sáum þarna við Borgarspítalann í Reykjavík eða Landspítalann í Fossvogi. En hver er staðan fyrir austan núna og með þá farþega sem að slösuðust og ekki voru fluttir með þyrlunni? Já, staðan er fyrir því sem er best að illa. Það er verið að vinna í að flytja þar að farga hluti á þeim fyrir opna fyrir því og þú er landilíkjarslunar fíður með þá á Akureyri en svo áhættu og hluti er með sjúkna átt á heilbrigðisstofnun. Það er bara næri í þessum stórðum. Já, það er svona heldur lélegt sambandi við þig. Við heyrðum ágætlega þeir áðan fyrir fréttirnar en það er heldur lélegt sambandi. Núna þú sagðir að hlutir færi hugsanlega á sjúkrahúsið á Akureyri og einhver er eitthvað annað. Já, heilbrigðist á... Já, Grímur, þetta sambandið er það slæmt að ég þakka þér bara kærlega fyrir og að sjálfsögðu þá heldur fréttastofan áfram að fylgjast með fréttum af þessu slysi sem að varð þegar að rúta valt í Öræfum. Og við flytjum ykkur fréttir bæði klukkan 10 í útvarpi og sjónvarpi og eins verða fréttir uppfærðar á vef okkar. En við ætlum að snúa okkur öðrum fréttum. Borgarráð samþykkti í dag samning við aðstandendur tónlistarhátíðarinnar Secret Solstice tónleikahald í Laugardal 21. til 23. júní. Ég heyri ekkert. Hátíðin fer þá fram í sjötta sinn en sagt hafði verið frá því að Reykjavíkurborg hygðist ekki semja við fyrirtækið Live Events fyrir en óuppgerð skuld fyrra rekstrarfyrirtækis yrði greitt í samningum. Í samningnum er gerð grein fyrir greiðslu áætlun fyrir 19 milljóna króna skuld og að borgin styrki hátíðan 8 milljónir sem ganga upp í skuldina á þeim forsendum að hátíðin hafði meira til fjölskyldufólks en fyrri ár. Þá ber hátíðahöldurum að skila svæðinu í sama ásukomulagi og við upphaf leigutíma. Ungur maður sem starfar á vernduðum vinnustað segir tækifæri fyrir fatlað á vinnumarkaði og fá og auka þurfi stuðning svo fatlað fólk geti unnið á almennum vinnumarkaði. Formaður Öryrkjabandalagsins segir að helsta verkefni sé að vinna á fordómum. Á málþingi atvinnumál fólks með skerta starfsgetu var rætt skort á atvinnutækifærum fyrir fatlað fólk. Atli Már Haraldsson hefur starfað hjá Ási styrtafélagi í 5 ár og langar að breyta til en segir tækifærin takmörkuð. Hvað myndirðu vilja gera annað? Ég myndi vilja fá
tækifæri til þess að vinna á nokkrum draumavinnustöðum á almenna vinnumarkaðinu. Hvað finnst þér að þurfi helst að breytast? Það þarf að auka þekkingu og það þarf að gefa fólk, fötluðu fólki með mismunandi skerðingar tækifæri. Því það er þörf á því, því fatta fólk eru bara mennskir eins og ég og þú. Hvernig heldur það sé hægt að mæta þessum vanda? Það er hægt til dæmis að búa til fræðslumyndbönd, hvernig best að huga fólki með blandaðar skerðingar, að fötlun eins og maður segir, og með því að fræða fólk það að fatta fólk getur unnið meiri hlutin á því, ekki kannski allir, en eins og þið vitið þá meiri hlutur en að vendu þau vinnastæðin döðum og svo fáir sem fáa tækifæri til þess að vinna almenna vinnumarkaðan sem er bara út í höfn. En hvernig líður þið með að stuðningurinn sé ekki til staðar? Mér líður bara hræðilega og þess vegna þarf ég að nýta vendaða vinnustad. Formaður Öryrkjabandalagsins segir vanta störf við hæfi fyrir alla í samfélaginu og að vinnustaðir fái fræðslu og stuðning til að mæta fólki með skerta vinnugetu. Ég held að eina allavega af stærstu áskorunum sé að vinna á fordómum og gagnvart fötluðu fólki og vinna á hræðslu og það gerum við bara með því að eiga virkt samtal og fræðslu. Seinni undankeppni Eurovision fer fram í kvöld í Tel Aviv og verður í beinni útsendingu hér á RÚV klukkan 7. Björn Malmqvist, fréttamaður, er staddur í flóttamannabúðum á Vesturbakkanum. Björn, þetta er dálítið öðruvísi heldur með því að þið hafi verið upplifa síðustu daga. Það má segja það, Bogi. Við keyrðum hérna einhverja, nokkra 10 kilometra frá Tel Aviv til Jerusalem og áfram til Ramallah og við erum komnir eiginlega í annan heim. Við erum staddir í Al-Amaria flóttamannabúðunum rétt hjá Ramallah borg. Hér eru svona göttusina í gangi, úlingar hafa verið að sprengja kveldletti hérna á undanförnum mínútum að þess að reyna svona að halda okkur á tánum. Við komum hingað í dag, ég og Freyr Arnarsson, tökumaður sjónvarpsins. Við höfum verið að fylgjast með starfi hjálparsamtaka sem hér starfa til þess að aðstoða fátæka íbúa og fatlaða íbúa. Hér búa 8500 manns á einum ferkilometra lands og hafa sumir hverjir búið allt sitt líf. Við lentum í mat í kvöld hjá einum íbúa hér, Shaher heitir hann. Við fengum hinn hefðbundna kvöldmat múslima á Ramadan, Iftar heitir það. Þeir hafa fastað alveg síðan sólin kom upp í morgun og þeir fengur að borða aftur klukkan 7:30 í kvöld þegar að sólin settist. Hjá mér er Shaher. Thank you so much for inviting us to your dinner tonight. Welcome anytime in Palestine in your house. Iftar is a really important meal for you these days. Yes, because we are angry all day, don't eat, don't drink anything. This is very important because especially in Ramadan with us here in Palestine, very specially because in the year we have it sometime freedom here, salam, sometime quiet, sometime for peace for in our life. You have lived here in this camp all your life. Your son is third generation inhabitant in this camp. Do you think you will ever leave this place? Look, we are here not leave, we are wait. This is a station for waiting when we will return to our land in Palestine history. My city is named Al-Lud city near Tel Aviv this time. We will return. Maybe I don't have chance in this life. I'm stay in my land, but I'm hope, I'm ask God all time, give it a new generation, my son. I have it this chance, and we hope and dream for peace for everybody in this world. So you are waiting. Yeah, we are waiting, yes, we are waiting. Thank you so much for talking to us. Bara til þess að rétt að endurtaka það sem hann sagði, Iftar er rosalega mikilvæg máltíð fyrir múslima þennan mánuðin og ég spurði hann líka flóttamannabúðunar hér og hvort að hann teldi að hann myndi einhvern tímann
fara hérðan. Hann segir að fólki hér, það býr hérna af því að það er að bíða. Það er að bíða eftir því að fá réttin til þess að snúa aftur til síns heimalands. Og þannig er staðan fyrir hann, þannig mun staðan mögulega vera fyrir sonans eða sonarsonans. En þau hætta ekki að bíða. Hér er Freyr Arnarsson að líta í kringum sig í flóttamannabúðunum Alameda og við látum þessu lokið hérðan frá Alameda. Við segjum betur frá þessu þegar við komum aftur heim, ég og Freyr. Ég vil til þín, Bogi. Já, takk aðeim fyrir það, Björn Málkvist á Vesturbakkanum og við ætlum að fara aftur til Íslands. Haturs orðræða á netinu færist sífellt í aukana og teikni eru á lofti að Ísland sé að sigla inn í óhugnarlega tíma verði ekkit að gert, segir aðjúnt í lögreglufræðum. Algengara sé að eldra fólk láti hatursfull ummæli falla á netinu en það yngra. Mannréttindaráð Reykjavíkurborgar stóð í morgun fyrir málþingi hatursorðræðu, tjáningarfrelsi og meiðyrði. Aðjúnkt í lögreglufræðum segir að fólk sé farið að venjast hatursorðræðu á netinu. Ég hef áhyggjur af þessu og ég held að þetta svona, mér finnst þetta augljóslega verið að færast í aukana. Mér líður svolítið eins og það sé í mörgum tilfellum í raunverulega vera elta fréttir til dæmis mig eða öryrkja eða útlendinga og setja alltaf sömu kommentin þar. Með það í huga að skapa eða bæta því alltaf í umræðuna. Eyrún segir að þó að ummælin séu ekki sett fram sem skipulagður áráður, þá tali þau til ákveðins samfélagshóps. Fordómar og haturs tjáning sé nú eðlileg innan ákveðina hópa sem hafi vald og vægi. Ákveðin stjórnmálamenn, ákveðin út af stöð, ákveðin fjölmiðlar. Eyrún og Bára segja að oftast sé það eldra fólk sem skrifar hatursfull ummæli á netið. Ef ekkert verður aðgert, geti jaðarsetning ákveðina samfélagshópa aukist. Út af því að við erum öll að læra, þá er mikilvægt að við fókusum á hvað segjum. Því orð hafa merkingu. Á vondum degi þá hefur þetta bara mjög sterk áhrif á mann og þetta í raun og veru er ætla til þöggunar. Við höfum séð svo sem hvað hefur gerst í Evrópu þegar ákveðnir hópar eru útilokaðir í samfélaginu og hvernig ungdómurinn í þeim samfélagum getur brugðist við, til dæmis að formi hryðjuverka. Við erum líka séð bara í sögunni hvað hefur gerst þegar hatur er normaliserað og þegar ákveðnir hópar samfélagið sem eru gerðir svona kannski, já, búið réttlæta ofbeldi gagnvart þeim og þá er kannski bara næsta stig að fara í þjóðarmorð. Og ég held að sé mörg bara svona teikna loft að við séum að sigla inn í mjög óhugnulega tíma. Fimm manns sem hafa fundist látinn í tengslu við svonefnd Lásbogamorði í Þýskalandi síðustu daga tilheyrðu öll hálfgerðum sértrúarsöfnuði sem helgaði sig miðaldarmenningu. Leiðtogi hans sem var skotinn til bana með Lásboga er talinn hafa farið með konurnar í söfnuðinum eins og þræla í mörg ár. Málið hófst á þessu litla gistihúsi í bænum Passá á laugardaginn þegar þrjú lík fundust, tvö þeirra sundur skotin með örvum úr Lásboga. Karlmaður á 60-saldri og rúmlega 30 kona lágu þar hönd í hönd, en talið er að kona á svipuðum aldri hafi skotið til bana með þeirra samþykki og stytt sér svo aldur. Passá er austast í Bæjaralandi en nokkrum dögum síðar 600 km norðar í bænum Vittingen fundust lík tveggja kvenna. Lögregla telur nær víst að dauði þeirra tengist sértrúarsöfnuðinu. Für uns steht erstmal fest, keine äußere Gewaltanwendung. Das heißt, hier gehen wir nicht mehr davon aus, dass ein möglicher unbekannter Täter in der Wohnung war und diese beiden Frauen getötet hat. Dieses ist eigentlich nahezu ausgeschlossen. Þýskir fjölmiðlar segja samband fimmenningana hafi verið mjög óvenjulegt. Maðurinn hafi drottnað yfir konunum og kúað þær til þáttöku í ýmsum miðalda athöfnum. Málið hefur vakið mikla furðu í Vittingen sem smá bær en þar búa 10.000 manns. Eigentlich ist es in Wittingen so, wenn man jemanden sieht, sagt man hallo, man sagt tschüss, es ist so ein kleines Dorf und auf einmal, ja, sind so viele Leute hier, ist was Schlimmes passiert, also ich will nicht sagen, ich fühle mich unsicher, aber es ist schon ein mulmiges Gefühl. Es ist schrecklich, ich würde nie denken, dass hier sowas passiert bei uns am Ort. Sowas haben wir noch nicht erlebt. Schlimm, fürchterlich. Veður það þykknar upp á morgun með rigningu eða súldsunnan og vestalands hiti verður á bilinu 8-13 stig en áfram verður bjart og hlýtt á norðausturlandi þar sem hiti verður alltaf 18 stigum. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fyrir nánar yfir þetta hér á eftir. Og íþróttirnar verða á sínum stað að loknum fréttum Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sínum þær í kvöld. Íslenska golfsumarið fer vel af stað. Golfvellir landsins líta mun betur út nú en á sama tíma í fyrra.
Dramatikin var mikil í umspilsleik Leeds og Derby í baráttunum laust sæti í ensku úrvalsdeildinni fótbolta og PGA-meistaramótið í golfi, eitt fjögurra risamóta ársins hjá Karl Kylfingum hófst í dag. Þetta á fleira í íþróttum hér á eftir. Allra helst í kvöld, alvarlegt rútuslys varð í Öræfum í dag þegar að rúta með 32 farþega valt. Fjögur eru alvarlega slösuð og lentu með þyrlu á Landspítalanum í Fossvogi nú fyrir stundum. Borgarráð Reykjavíkur hefur samþykkt samningum að tónleikahátíðin Secret Solstice verði haldin í Laugardal í sumar. Gert er ráð fyrir að skuldir hátíðarinnar verði greiddar. Tækifæri á vinnumarkaði eru fá, segir ungur maður með fötlun, drauma vinnustaðurinn sé á hinum almenna vinnumarkaði. Síðar endakeppni Eurovision frá Tel Aviv hefst klukkan 7:00, verði sæl.